Nú komið ný og glæsileg lína af sjónvarpum frá LG í hátækni. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Rennandi blautir og kátir káringar, hvernig tilfinningin eftir hennan? Hún frábær og þetta er ástæðin sem við erum allir að berjast í viðbjónum og vetnar að það þessar stundir sem að koma okkur gegnum þar. Þú hefur nú lyft nokkrum titlum gegn tína, þetta alltaf já skemmtilegt? Já, þetta verður eiginlega bara skemmtilegur og skemmtilegra og þetta var frábært. Hvernig horfði þessi leikur annars vegar? Hann var kaflaskiptur og erfiður og þeir hefðu getað náð yfirhöndinu sömuleiðis hefðu við getað gert það. En endanum þá held ég nú að þetta sé bara sanngjarnt að vinna 2-1 en það er svo sem fer eftir í hvernig náðu að horfa en ég er nokkuð sáttu bara með þetta. Heppning kannski með ykkur, þetta var ströggt framan af og svona þeir klúra vítaspyrnu og þið fáið kannski, það var heppnistimpill yfir fyrramarkinu? Já, það er ekki heppni að þeir klúra víti, það er þeirra raunir og vanmáttur en það er náttúrulega við skorum úrslitamarkið, það var ekki tilviljun að við skorum það, það kom beint æfingasvæðinni á okkur og Baldur kláraði það mjög vel. Við eigum reynda nokkuð færið og við höfum hugsanlega geta klárað þannig, ég er nú ekki samanlátt að sé heppni að við vinnum, við vorum betri og unnið þessuna 2-1. Kjartan Henry hefði nú getað sett eitt líka? Já, Kjarri er búin að skora fullt af mjög góðum mörgum fyrir okkur og þetta er það sem er góður markaskorar að gera, meðan hann er að fá færið þá er Kjarri í góðum málum. Og eftir kannski erfitt gengi í undanfundu leikum mikilvægt að fá svona sigur núna fyrir til dæmis leikinn framundangi gegn FA? Já, það er ekkert ekki, það segir ekkert fyrir okkur. Við vorum lélegir á móti Val og óöfnir, lendum í vandræðum á móti IPVAF, erfiður út í völlur en áttum, við eigum ekki að vera svona lélegir eins og vorum á móti Val. Nú bara úrslitaleikur fyrir okkur aftur á 5. á móti FA og við förum vonandi strax á morgun undirbúa okkur fyrir hann og verðum mjög sterkir þar. Við erum vanir að vinna úrslitaleiki. En þessum titil verður þá fagnað hæfilega væntanlega í bili? Já, við förum róli í það, við ætlum að reyna að landa einum í viðbót. Takk, gangi vel.